il y a un spectacle qui ne cesse jamais. Celui de l'idiot convaincu de sa propre grandeur. On le reconnaît à son assurance démesurée, à son regard satisfait, à sa façon de parler fort, d'interrompre, de trancher, comme si la vérité elle-même lui appartenait. Et pourtant, derrière ce masque de certitude, il n'y a qu'un désert, une étendue vide où rien ne pousse. L'idiot croit être intelligent pour une raison simple. Il n'a pas la profondeur nécessaire pour voir l'étendue de son ignorance. Sa stupidité lui sert de bandeau. Il avance aveugle, mais persuadé de voir clair. Reconnaître ses limites demande une lucidité douloureuse, une honnêteté que seuls les esprits vraiment aiguisés possèdent. L'idiot, lui, n'a pas ce luxe. Pour percevoir son incompétence, il faudrait disposer d'assez d'intelligence pour s'évaluer. Or, celui qui en est dépourvu se croit naturellement brillant, exactement comme un homme enfermé dans une cave se croit propriétaire du monde parce qu'il n'a jamais vu le ciel. L'idiot vit dans l'étroitesse de sa pensée et confond cette étroitesse avec la totalité du réel. C'est pour cela qu'il est si bruyant. Parce qu'il croit savoir, il parle. Parce qu'il ignore sa propre ignorance, il affirme. L'idiot n'a pas de doute, et c'est ce qui le rend dangereux. Ses certitudes sont des armures forgées dans le vide. Elles ne protègent de rien, mais elles font illusion. Dans une société où l'assurance compte plus que la vérité, l'idiot prospère. Il monte sur les estrades, occupe l'espace, impose sa voix. Le sage, lui, doute, hésite, corrige, se reprend. Et dans ce monde malade, c'est l'hésitation du sage qui passe pour faiblesse, et l'arrogance de l'idiot qui est applaudie. L'effet Dunning-Kruger n'est pas seulement une curiosité psychologique, c'est une farce cruelle de la nature. Plus tu es incompétent, plus tu crois être compétent. Moins tu comprends, plus tu as l'impression de maîtriser. C'est comme si l'idiot était condamné à vivre dans un miroir déformant qui lui renvoie l'image d'un génie, alors qu'il n'est qu'un pantin grotesque. Mais le plus ironique, c'est que ce miroir ne se brise jamais, car il ne veut pas voir autrement. L'idiot ne peut pas douter de lui-même. Ce doute serait déjà un signe d'intelligence. Et puis il y a l'ego. L'idiot s'y accroche comme à une bouée. Reconnaître son ignorance, c'est affronter le vide, l'humiliation de ne pas être ce qu'il croit. Alors il préfère s'ériger en prophète. Il se construit une forteresse de certitude. Il s'invente des explications toutes faites. Il transforme sa petitesse en dogme. Et dans son délire, il se sent supérieur. Il méprise, il rit des autres, convaincu que lui seul a compris. Mais sa suffisance n'est qu'un cri de peur, une façon de masquer la vérité insupportable. Il ne sait rien. Notre époque a donné à l'idiot une tribune infinie. Il suffit d'un écran, de quelques mots mal digérés, d'une opinion creuse, et le voilà qui parade comme un expert. Internet a offert aux ignorants l'illusion du savoir. Quelques phrases lues à la va-vite deviennent une culture. Quelques vidéos regardées suffisent à transformer une bouche vide en machine à juger. Et le pire, c'est que cette superficialité séduit. Dans un monde qui confond vitesse et profondeur, ceux qui parlent avec certitude, même pour dire des absurdités, dominent ceux qui prennent le temps de réfléchir. Voilà pourquoi les idiots se croient intelligents. Parce qu'ils n'ont jamais goûté à l'ivresse du doute. Ils ne savent pas ce que c'est que d'avancer dans l'obscurité, de se heurter à des questions sans réponse, de trembler devant l'inconnu. Ils confondent ignorance et clarté, certitude et vérité. Et au fond, peut-être sont-ils heureux ainsi. Car l'intelligence est un fardeau. Elle oblige à remettre en cause, à souffrir, à voir l'abîme qui nous entoure. L'idiot, lui, se croit roi de son monde minuscule et rien ne vient briser son illusion. C'est peut-être cela, la plus grande ironie. Les idiots vivent dans une prison, mais ils croient habiter un palais. Ils sont enfermés dans leur certitude, mais ils se croient libres. Ils sont entourés d'ombre, mais ils se croient éclairés. Pendant ce temps, les vrais esprits lucides portent le poids de leur lucidité comme une croix. Ils avancent dans le doute, dans l'inconfort, dans la conscience que la vérité ne se possède jamais tout à fait. Alors pourquoi les idiots se croient ils intelligents? Parce qu'ils sont idiots. Et peut-être que c'est leur seule chance d'être heureux. Rester aveugles, persuadés qu'ils voient mieux que tous les autres. La tragédie,
c'est que ce mensonge n'abîme pas seulement leur vie, mais aussi celle du monde entier. Car les idiots bruyants mènent souvent les foules, et les sages silencieux restent au fond de la salle. Et peut-être que l'histoire des hommes n'est, au fond, que la longue domination des ignorants sur d'eux et la lente souffrance des intelligents trop conscients.